Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Dinudorso, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ngay salani. Kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngayon saan lat pa maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Nga kasanunog si Kuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo ta agayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amay nayon kada tayo. Araramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak. Agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo, Rug-rugi pa lang data. Isanas ka na marwam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na nag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon? No adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadad, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki Olive. Asino ti dakdakamatan? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transferring nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Ha? Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nak ngay. Awan matimadian na isawang ko Joke lang siya, Lani. Danag man ayan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sikat aking basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo't ti panagadal mo? Nasaya at latamot, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko kan ka.
Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wala nang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananda? Bilin ni Pangulo rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam aganad ka Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamat kadwa na babae. Kat, apay nga roda kasta ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday, Jay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day dya lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka una yan. Anong santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? awan, adala pang panunuta. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan. Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan met ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutan, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo? Mas daawak lang amin. Gapo tadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano?
agsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day pang panunutan. Ngam, api nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka matlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan namin. No anya ti isubmit ko ang project ko may sa subject me. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit tin no anya. Naimaglakit din. Kaya nakapanunutak itirason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Olive, kasladya kun ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Ng mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Ng mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. Numadlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidam. Ay, mariknak nga ruwad nga awanin panagayat ko kenkwana. Numakan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidam, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyo. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do maipapan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidam amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wana rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mo ti amo ka nagbasulakin ko ana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko kenkwana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshall. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Ornusan nyo kumaday ta adagos. Salani, agsao ka ko ma. Apay akastamat ten ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka ama imaymayan. Marshall,
Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka nun na ibagam ken kwa na. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. At din baga na kan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige. Danggam nga rod di baga. Shalani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Ano niya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasaritan ni Lito ni Edgar. Arumbang agalisto, tapno adda maawis da at kumapang iti grupo. Itimot pagadalan. Nakita ni Shalani ni Edgar, kat mas daaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawan, saan ang maiwaksi ni Shalani iti panunot na ni Edgar. Iti sabali abangir, marik na ni Shalani, adinan ay ayatan ni Marshall. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakasaganak adumnag iti ibagam Shalani. Iso apang asim, ibagam ko man. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti ibagak. Shalani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan. Mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mo ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akala at matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik. Shalani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak ka balan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan imbag para iti masakbayan ta. Awanan ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko ma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakit na talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan tatangal ti panunot kan Riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matang tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kwa na. Awan mat mo ka nagbasulak kan kwa na. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket diti panagadal tayo.
Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas may nga estudyante. Sana bale, dumteng to ti umno a panawin para itiday ta abanag. Wen Olive. Agyaman ak. Gaputadda ka nakasagana dumngag kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero ang lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag ka niya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo. Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manan ang makita ka. Miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Anam panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan mabalin. Nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak dito Tapagsaritaan tano anyaman day tangay bagbagam. O sige, ket agyaman ak, Shalani. Agyaman akmat, Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasitgan nak idikalman. Kit nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag, rumorto matla ang tipod no aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak iti dayja lalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amo ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo. Luman-mano tayo lang. Huwag nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat de. Ngam no ita, panagkunak. Mabalin tayo narugyang tiyagkaraw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Intaya agobserbar. Tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman akmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsik addi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaput awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaput may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontra ang dagiti kilo a pagalagadan.
ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamuam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaud mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Auntie. Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayon. Kan oray siyak, namnamaag ang makaturpos ka. Auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Isu nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di? Ado ka nung ti mataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutong ti mapaspasamak itan. Ha? Unay kamatan, Shalani. Apay ka di akasta ka? Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni Antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaang matibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak kilubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Una rod, Pangulo. Naitati magbagak idikin ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saam amarikrik nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsagana dagiti at tao. Tasingir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Saan tayo pa yan nakasakana? Pangulo. Ngamnam na maakto. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Saan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jermo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin aya dayta. Maistresak, gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Ed, diyak ka mo taramida. Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo itinangato unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Kanya? Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingpot ni Ed.
Ken naragsak akasarsarita. Ken maysa, kasla kayat kumatan ti makigrupo kadakwada. Ay na siya, Lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akin nataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kuana. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di, Dayjay? Agayan ayak da ka din? Saan matket di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga ed. Kat di na pay am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga ed kan kwa na. Kat kinunalket din akas la kayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? No iso amis mo tinang ibagay iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako na nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairobo iti dayta nga aramidan na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpailangan kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya dayjay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mat nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalak kan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo mat kanon ikan kano. No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo nanang. Siya kun ti makaamu iti day ta abanag. Didak pa kadanagan. Aging lalain mo't day nga Olive. Kunam lano asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw siya, Lani. Nasaya at matkain may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akas tamot, tanti pa nang kitam kanya. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, siya, Lani. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may stress ni Shalani gaputad na bagsak na.
Ngam nasa umot ni Ed kan kuana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali abangir, nalaos matiliday ni Marshall, gaputa ipagarup na. No addan tinangisukatan kan kuana ni Shalani. Nasa umot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot kan ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Shalani, apay ka di akastamot ti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay at inong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay atilaing bagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, mawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, mawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamot anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanmigid a grupo. Gaputa mariknak ama irobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapoy ti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kwa na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanuan kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbang panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayam yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens you. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa na awis kamutlangan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputajak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbaling nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no at dadagiti amom ang mapaspasakitan.
Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaan. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Oray aglamlambang tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngamsakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan day ka? Saan tayo mat makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Saan pa'y anak kasagana asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti yung awisin nyo. Kita nyo anaimbag? No talaga adesidido na matlang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang may patawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamat kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Unyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Magimas pa lang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayo nga aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka madanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyap ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mat ti dinangran tayo nga oray maysa. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadag iti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun manapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anagga po ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Hay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak ti nanguray kada kayo. Ang mga noanyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok, nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Ay, jak kayo ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo, nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo.
Sana bali, agsubli akto. Mano alawas ang alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumit lagam adesidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Murutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumit la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan tibiyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gaputa imbay kayo, Marshal, Barok, Oleg, balasang ko. Wala na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleg, ay, manu alawasan, asaan na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack amo. Gaputa di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaan, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Jack impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak lang. Gaputa na saya at magtipanagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Kan anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga adya akong mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas, ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod nam amuna dayjay nga ed. Wan nga rod. Talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kankwana. Panagkunak, saan pa yaman pala na sumurot ni Shalani itipag na tayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag itipag na tayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan maysa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal itirinnupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod, nga pakaawat mo dayta kan kuana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbay. Saan na balay, Pangulo? Siya kung timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana.
Manang luling, di mo kumabaybay ang tibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan ko na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawan ak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay la ko mga rodta kasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna, Apay ka di, Ed. adda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutol nga. Anya, Manang, apay nga minaya. Ibagam nga minan nalag antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asikalaan ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y kani Shalani. Apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani. Awan manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan manang, kat agyaman ak una iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino ti papananda ed. Anya matigasat nga agururay kada Marshall kan Olive. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas na paulwan. Dinudursos, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan nga inkan kanu ni Shalani ti inana kan tigayem na. Nagsardeng nga ron dayto iti panagatan na. Simurot nga ron dayto ikan ni Ed. Kat nakikapan iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan. Marik na ni Ed nga agayat dayto ikan ni Shalani. Kat nakunamot ni Mirna nga awan dakas na numaddaan da iti relasyon. Lakit di dabaybayan ti grupo. Iti may sangal daw, inayabanda ni Shalani. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrubat ka Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino nga min ti papanan tayo. Agpaili tayo.
Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan siya lani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan siya lani. Basta gananad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jak laim pagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, api kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapo taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay? Agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan, Shalani. Ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngam kas iti na ibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta. Agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamwam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakkelan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang ang mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita atsyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot ti agtatakaw. Ay, Namala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasan ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabiro kayo adagos iti panggedan nyo. Balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jak namnamahan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wan Shalani. Kat day tati nakakitaak iti kinapudnom. Iso nga. Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anak nagtiriknakan ka. Anya? Wan Shalani. Puno timbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklaatak iti dayta nga imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay iti anay apanawan. Panunutak pa'y anay imbag di may papan iti dayta banag. Sige, Shalani. Sa anak matkidi nga agap apura. Ngamnam na maag. Apositibo, ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang,
Apay, ada ka di parikot mo? Awan manang. Ngam pampanunutek laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang katayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang. Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang ang tibiyag tayo. Ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngam sika, ubing kapay shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat dayta ti pakariribukak no dadduma. Adakan ka ti amin apangnadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sa ata ko man. Sigurado ka, Marshal? When Olive, sigurado iti dayta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan na? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pa lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshal. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di ulip-lipatan ti pagrebangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayan. Wan, Pangulo, saan kayo amadanagan? Ad-ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa addan ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala, nasaya at nga rod no kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasarayo. Ira na tayo inton kabos tapno naranyag ti panagkasarayo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi siya, Lani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray addan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panang raot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo. Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag,
Amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputad daak ito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no dadtuman. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Jak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan ka daytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manen. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan nga rot manang. No saan apam mapatay. Panagtakaw. Ay. Ngamala. Saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day. Sapay kimotong kan. Ay. Normal laang daytoy ading ko. Nay. Aguyag ka manag. Ay, normal lang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abo makitakon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laengan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati ka na yun nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de, no nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta na madaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Abang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Ang mga nulupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanas kan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya, Wensilani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panangpapatay. Kan adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga Ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno.
Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaad yo. Nakapsuot akon, balasan ko. Kat panawon siguron, tapno isublek ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita aka dito. Iso alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso apalubusan dakon. Barang iti sabali abiyag. Kat makita ni Shalane. anya? Agpakada akon balasan ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay ka ni Nana Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nakbalasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya day ta? Ang mga no di mo nadlaw. Gapot makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin day ta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nang raot da Shalani iti mais agroserya banag apakasdaawan na. Impakaawat nga ron ni Mirna anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo taawanandan iti abasto. Nagin inayat madda Marshall kan Olive kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysa madda Shalani kan Edgar. Kimarumat ti sakit ni Nana Loling kat dinan nalasatan nga iso ti impatay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sang aldaw. Agsarsarita da Shalani kan Edgar. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang nagdan.
Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Itatadwata lang ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka siya lani? Kasanon dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami ko mga aginang? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaadaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaadaan iti anak. Adaken kanon niya ti Pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadan. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadan. no isakripisyo ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyo matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta Pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramida. Talaga siguro asantan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gapo ta maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Edgar, ang mga nagpasngaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pailaang ti makamukan ka. Rumwar kanin kada Pangulo. Nagrigat gayang tagpasngay. Buwis buhay ako natin. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubyan. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dayta. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpasngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani. Sabali tilubong tayo dito eh. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyagmino kastoya ka na yun, manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang dito eh. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Wan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikaswan tayo. Kat na daubing amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na.
Pangulo, Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Pagpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kat siyalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko siyalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pay lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas ama anginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pay lang ang. Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Wan Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalaan. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo, Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Siyalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya, Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. saan? Saan amabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan amabalin? Umay ka siyalani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y gempirna! Agtal na ka siyalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakas yo amin! Impagarup ko na nasayad kayo at tao! Ngam saan matgayang! Satanas kayo amin! Hospitaletan. Siyalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramig yo kada kami ti anak ko! Gusto ko nakmat siyalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Oh. Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayangan ko malangan no pinatay na. Ngimtinsi na da kanyang ti anak ko. Makipagriknaakan ka. Adin ko. Didak mawatan na kiti kakaduaman. Siyang tinagrigrigat sipod-sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati na lang iti igit ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Tada makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma.
Sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani, Dumtan to ti aldaw. Balsat ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna, Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang, Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasano nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat ti tarigagay tamaadaan iti anak. Ngem burburo tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabaalan a paripaton da iti nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta da iti nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpud no nga anak ta. Wen Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Diyak amunoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numapalin la kumaamay subli ti amin. sige Shalani. Danggak amin nga ibagam. Ngamsapay kuma. Tadumtang tuti aldaw a maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahiti naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Taada mangipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay kumata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katagsubli kami itilawan. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagan sunod. Kasla mapukaw ko tilimbang ti panunot ko. Kaya't kunti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan kuana.
Ala, dumngag ka anaimbag siya lani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, sika lang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan duwata makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsa ka. Kasla maawatan na ti bagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa siya lani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Naman, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Katno kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Yaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam siya lani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapano ta. Agawaam siya lani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, dasyalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Dinudorso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Dinudorso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Narnakanan dagiti kakadwa siya lani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Naman, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Katno kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Yaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam siya lani. Sa dino ti papanan nyo? Manang, napuutan dati ipapano ta. Agawaam siya lani. Pumanaw kan. Agawaam. Naman, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just iti kastoy, napuutan dati ipapana umi. Agsubli kayo, nudiyo kaya tibay sagbat. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo iday kano, Shalani. Basta partakam ti agdaray. Talaga gaya na saan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumanaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sapay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, eh! Nusikamot lang timang isagmak kada kami! Panay. Napuntaan ti abagak. Ngam tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Maulawa. Apag-iso. Ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'yan. Nasaysayang atin aditoyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta.
Amo damat ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pay lang taglibas. Pangulo, Sana mabali na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. maawatan kayo, Pangulo. Kasanod ti bangkay ni Mirna. Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkel met tinaitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gapot a pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpokan na. Sa di nung matatayan ko. Di akon malagip ti si Maron ano pasama kanya. Tila ang panangpaltog da Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko hindi kayo. Malamnin ako nay. Nakapsutan. Gapot ang adon ti Dara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, no kanibusan akong dito eh. Dawatak, di pa makawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagalihan. Kat sika ko man di makamoy di anak ko. No si Bibiyapay. Kastaman kaninanang ko. Oh, apay narabyan ka nagawin. Pasensya ka na, Olive. At dahin tulod mi iti pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi di ospital. Apay so? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam, apay nga impan nga iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak ken kuana. Nakita lang dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awan puot na. Ken adasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamat ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno anapasamak kan kuana. Edgar, apay analitay ka? Pangulo. Mariknak ti iliw ko kan ni Shalani. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya?
Napukaw na tilimbong ti panunot na. Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor. Agsublim to matlang iti sigod. Ket base iti inisyal nga investigasyon. Nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog. Iti abay ti nakasarakan mi kankwana. Diyos ko. Anya da ito yan anapasamak iti gayam ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan. Tas ibibiyag ni Shalani. Ket nagsublim dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyagak pa'y. Wan Shalani. Ket pagyamanan mi unay ti nakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amarpuog ti grupo anak ikapangam. Wan Marshal. Gaputa kayat kung agi karuda iti nagpasolanda. Awan umasping iti kinadakas ta. Shalani. Ado abiyag tinadadak kapo kadakwatan. Ado ti biktima ta. Iso adakal unay tiragsak ko. Gaputan na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito pagbalutan? Gaputa biktima ka lang. Rumuar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantay sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanakag. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputaawanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Wan nga rot balasang ko. Ay nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si bibiyag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako, Nay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive. ay Diyos ko, agyaman ako, Nay. Gaputa si bibiyag ka, balasang ko. Wan, Auntie. Si bibiyagak. Kadak ka na pagyamanan. Gaputa da Marshal tinangispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbalutan tinagtungpala. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagarup akastigayang tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiagdama. Wan Olive. Ninanang. Apayad iyo kanduha. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusa iti inam. Wan Shalani, katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinot mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkadwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kankwana. Wan Olive. Auntie Aurea. Namjak nagayatan dayta. Kat dayta ti makagapuno apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltugan. Ingkang kumaak tinaglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakadwak tinagbasulan mi.
kat sa anak matanapay. Iso nga oray mabalod ak ititong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan tibiyag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanan. Pimusay gaya man, ajak man lang nakapagkitaw iti pamakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marshal. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana. Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data tinakakita. Kat saan ta nabaybayan ti ubing. Maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayan ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa nga ita. Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Mawayawayaan pa'y nata, Marshal. Wen, Olive. Gaputa may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan, ipagarupyo siguro anatayak. Ngam nagbidtot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani. Agikaro tayon iti adoan nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti adoan nagbasbasulan niyo. Kat pulos adi yun tun masubian ti aramid niyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani. Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay nga agkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namaswa. Gaputa iso ti kang runaan anakabasulan. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwan, ha? Wen, Olive. Gaputa saan ang mabalin nga ipaidam taken kuana ti anak na. Kasano no ipanaw na ti anak na? Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawan ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amayadayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbiyan. Gaputas sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayan mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunang. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaala ka ni baby itinangibatyan nyo kankwana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak mi. Diyos ko. Anyan anak sayat ka. Gaputa di mo binaybayan ti anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakkel kan ko. Uwan Shalani. Pangaasim ta di mo kumayadayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak
kabailan no iya dayumpay. Di kay madanakan. Gapotadyak alaan ni baby. Gapotadyak matla kabailan na padakala na siya. Kan kayat ko pa'y abirokan ti bagik. Tila ang kidawak. Di ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan na. Agsubli akto inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayanti sa kaanan ti tanong mo. Pagawanan na ko may tinararamid ko. Dakal ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bane. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya atag tibiyag ko. Kat dagitibilin nyo tagbalin agiya kanya. Ala, Huston. Boston, siyala ni kanakan. Pumanaw ta, dito'y sementeryo. Gaputa patsyag adi nakakayat akit kitaan ti inam ngag sangsangit. Di mon panunutan ti naglabas. Tinapatag. Ti adan, anaagsaw mo, gapo iti kapadasan. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiserye tayo itaalawas, anapauluan. Dinudursok, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.